Ndingozandile Gqola walapha eSada, ndingumamqoma isiduko, ndingumbhaki apha eXovani Zintombi. NdingumTsepisenreza eSada, ndingumbhaki eXovani Zintombi, ndingumamTshweneng isiduko, uMamfene ke ngokutsho. Lo phambi kwenu ubabukeli nguAsanda wakwabandla. Ndihlala apha eSada, ndingumkhuboni ulanga qonda umafu Bhelekazi ke elo. Ndisebenza apha kwaXovani Zintombi. Enkosi. Molweni babukeli, ndinguzandile Masemna. Ndingumambandla isiduko, ndingwalapha eSada ngakaxakile abandifunayo. Ndisebenza apha eXovani Zintombi. Thank you. Nami ndithabatha lithuba ndizibulisele kwabukeli beLittle TV. NdinguLucinda wakwaTyhali, ndihlala apha eSada, ndisebenza apha eXovani Zintombi, ndingumamqwathi isiduko. Enkosi. Okay, enkosi. So because ndicela ndicela kwabukeli beLittle TV ndoba kwaske kwathini ukuze ngigcine okanye ukuze nidevelophe le idea yoba maniqobe ekhaya apha eSada. Okay. Uqala ukuthi le baker sasuke siqale bakery but ndifuna nani ke babukeli bamameli. Sasuke qala kusofunda. Ikhona iskill apha sasiziswe nguzikhona Mgotsho. So ke safaka khona kuloo nto then sabizwa khona then sastarta khona ufunda. Saseba yi-22 iclass nofunda kwethu. Then siqhubekile ke safunda sade sokwenza practicals. Then phaya ke ngoku siya sasigqatsa. Pha kuzikhona sacela uba makaqhubeke nathi asifundise ukubhaka. So kulapho siqale khona ukwazi ukubhaka. Sabeke usikule ndawo sikuyo kuba sisimele siyile 6 girls. Abanye sabashiya ke iclass ngenxa kokuziqhatsa. Nkosi. Ukongeza apho bhuti, enye into esibone ukuba make sivule le bakery kokuqala kule ndawo sihlala kuyo ayikho ibakery apha eSada. So funeka abantu nabantu abadala siphila nabo ahambe uthenga isonka ekomani kuba nalapha eWhittlesea ayisekho indawo ezifana noSpa noBox apho bebesenziswa ngesifresh. So saqonda ke thina uba make senze lo mbono. Ke unqabile kaloku bokuqala singamantombazana amancinci angajongolanga ntweni because kwimihla esiphila kuwo abantu abangangathi akho nto umuntu onoyijonga uba bangadibane babe nayo okanye ayenze, especially abantu abangomama kwexesha siphila kulo. So saqonda make sike sibonisa abanye abantwana abalingana nathi nolutsha oluhleliyo ubona uba umntu akazi mama akathini ukuba ungakwazi uphakama wenze le nto uyifuna uyenze uqhubekeke futhi uphumelele. Leyo siqonda make sivuleke apha elokishini singayikude singayiko mavitress siqala apha ebahlalini baseSada senza kanjalo ukuba masenze liphupha lethu. Enkosi. Okay. So based on the experience yenu koqala le bakery, ingabe mhlawumbe sikhona izinto nicinga uba mhlawumbe if ever bekunothiwa mhlawumbe ningaqala phansi, sikhona izinto beninozenza different kunakuqala? I think yokuqaleni kwethu koqala besingena experience yale nto sinayo njengoba sinayo ngoku. If besiqale sine experience, I think esenze utshintsho lokubana si-employ abanye abantwana. Yinto yokuqala lethu besike sasicinga mhlawumbi singayenza. But that time besingayazi noba i-bakery industry sikuyo uba i-industry njani, sizofika sithini samkeleke kanjani. Kodwa ngoku njengoba sesikweli zinga sikulo ngoku sisi-matured and sine-experience enkulu and i-market esinayo ngoku inkulu kunaqala. Then ke ngoku and enye into ibisibetha that time nangoku asikabi nayo zi-funds. If mhlawumbi sasine-funds ezi-enough besasithenge i-equipment more then siqasha abanye abantu zisasuka. But okwangoku njengoba siselapha we do have experience. Utshintsho nokwana if bekuthiwa sinento isesandleni songeza equipment, there's something maybe sinoyenza enokuba iphucule le ndawo sikuyo. So njengoba uke watsho sisi ndoba niqonde maniqala apha emahlaleni apha phakathi. So ingaba ni-decide njani uba kuqala mayiqala apha elokishini ingayoba khona phaa etown? Unobangela uba singayiqali edolophini apha kule community yethu yi-community ene-background entsokolo. Xa sijonga phaa mandulo iSada ibiyindawo ebinefactory kwafumaniseka uba yonke into iphelile. Siye saqonda ke ngoku masiphinde siqale apha ekhaya
ukwenzela isada iphinde ibe kwalaa zinga yayikulo ngalaa xesha thina sasisengabantwana. And ukuyizisa apha phakathi ebahlalini besenzela into yoba abaxhasi bethu bangaxhamleki, bangakhuphi nesenti ukuyofumana isonka esisikwizinga eliphezulu esifresh, basifumane kwalapha ekuhlaleni, bangade babheke eveklisi. Enkosi. Ukongeza ke msasazi, enye into apha isada yindawo engajongekanga kakuhle emepini. Ngokubakho kwethu ngokuthi sifake sebenayo le bakery, sizama ukubeka isada yethu emepini so that irecognizwe ngabantu bani. Kukho indawo small town ekuthiwa isada, kodwa izinto ezenzayo ukuze sikhuthaze nabantu ebehlele endlini ecinga ukwenza ibhizinesi athi ojonga qombe akho mali ndinoyenza, abe nako ukukhuthazeka ukuze naye okokuba abe nako ukuvula loo nto afuna uyenza, loo bhizinesi, ngokuthi abone ukuthi isibindi esithe sabanaso. So ingaba mhlawumbi ngoku kule jeni yale industry yokubheka, ingaba mhlawumbi ziziphi ii-challenges eninadibana nazo as a crew okanye as ikhampani? Ii-challenges esidibene nazo as i-crew iphinde sithi as ikhampani zininzi. Okokuqala i-criticism. How kukho laa nto ukubana amani abanovula ibhekari aba bantu bangaka. Omnye mhlawumbi apha phakathi kwethu uyaziwa, hayi mani ubhelekazi angaba nebhekari njani, zinto esidibana nazo. Ubona uba hayi ukuzi-overcome yenye i-process, but sifundile kuzo uba xa eyo nto ifika ngelo xesha ifika kulo, ifika kuwe ngalo, suyoya vuthulula ujonge kule ndawo ujonge kuyo. And enye i-challenge esinayo zii-funds ezibesitshilwa ngaphambili. We don't have funds zokubana, because there's a lot esishota ngayo njengoba ubona silapha. If mhlawumbi njengoba sithe imarket yethu seyinkulu kakhulu, if singawongezelwa nansi nemixer, mhlawumbi siphinde sifumane enye i-oven, kuba kaloku asisathengiseli bantu balapha isada qha ngoku, sinazo neelali ezifuna esonke. Ubona uba ngemini mhlawumbi senza 160, asifikeleli because seyinintsi imarket yethu kakhulu. Yinto enosinceda kwi-funds ne-transport. Sisuka apha njengoba sikwesi sikolo siqashe avanza nge-R100, ngeveki sispendi 500 siyothengisa eveklisi. And bona uba ngokuloo nto iphuma kwalapha epokothweni, siphinde ezi flowers zibona apha ngemva sithenga kwakule mali yezilofu sizithengisa eveklisi. Yeyona nto ibangela uba sibe semva kakhulu nento yombane. I-load shedding yasichana. Kubakho amaxesha umbane uhambe ngo-7 ekuseni, uzawubuya mhlawumbi ngo-11, asibhakanga mhlawumbi ngemini senza u-60 loaves. Nantso nenye into ibona uba iyasixhaya kakhulu kwibhizinesi yethu. Enkosi. Mos njengoba siyazi sonke xa ibhizinesi iqala necapital okanye kufuneka kube khona imali ethile okanye i-equipment ethile eqalwa ngayo. So niye nayireyisa njani icapital uba maniqala okanye manifumane zonke ezi zinto zilapha? Okay, but njengoba apho siqale khona, siqale esikolweni sayoyifundela. Njengoba besetshilo xa wama, then ekundwebeni kwethu senza i-practicals. Kwezi practicals kwafika i-rep. Then ke ngoku kwi-rep apho sabonakalisa indlela esifunde ngayo ukubhaka. Then ke ngoku sabonwa ngusisi othile. Sisi lowo ke ngoku caba sinike umdla because kaloku uthe wobona amalady amancinci amnika umdla ngokuthi abe nothando kwinto ye-baking, because kaloku into ye-baking ibixhomekeke kubantu abadala, abantu abangootata abantu bebebhaka kwezi factory bezisenzela. So wakhuthazeka, samkhuthaza, then waza kuthetha nathi, sadibana naye, wanguye osithengela le equipment njengoba uyibona besiyisebenzisa apha. So njengoba mos namhlanje 31 ka-August, and siyayazi sonke uba i-August Women's Month. So ingaba ke ngoku nina nifila njani hlobo loba umzekelo azinintsanga i-women's
ezizi-entrepreneurs, especially ewuhlisi amzotesata nokutetho apha ewuhlisi. Sentsho mina nifila njani lobana ngaba ninamzekelo wezinyezi zalapha ewuhlisi? Okay ke bhuti, into eyenzekayo ne siyavuya because yinyanga yoomama, bambalwa abantu abazi-blacks abanebusiness and ke ngoku yintsikelelo kuthi because umuntu abakwazi uzithemba. Funeka ke ngoku babe neuzithemba xa umuntu eyifuna into, abe patient because awunazuqala into ungenambono. Funeka uyidrowe le nto uyifunayo, ube ne-understanding uba yintoni oyifunayo and ke ngoku funeka uzazi uba ukhulile. Zikhona izinto abantu bayazibeka i-challenge but funeka ube nesibindi and ke ngoku iyinyanga yoomama funeka uzazi uba uyazidla ngobumama, ngoba ngumntu ongumama ube nepower, uzazi uba uyakwazi umelana nee-challenges kule business. Ukongeza kule nto ithatha ngoxa wam, awukwazi uvula ibhizinesi iqala ungakhange ihlala apha engqondweni ube yinto oyicingayo uqala. Funeka ube yinto oyicingayo uqala, then ke after uyicingile udrowe imephu yale nto uyifunayo, ubufuna into enjani. Then after ufuna into uyazi le nto uyifunayo, uyahamba masuye kubantu abanee-businesses ngoba ufuna ukwenza ibhizinesi, uyoqala ufuna uncedo, uyofuna uphando ngale nto unantsikayo. So wathi wawufumana lwaa phando ke ngoku wenza i-business plan, yabo njalo njalo, ukwenzela uba uzokwenza into esezingqondweni, ungenzi into nje. Funeka ibe yinto wenze research qala ngayo. Ukongeza futhi kuxa bam, intle le nto uyithethayo uba yinyanga yoomama, siyivala le nyanga yoomama. Eziba yetshilo apha uNtsebi, thina singoomama akho nto sijongelwe kuyo kokuqala kwisociety yethu, yonke into isemadodeni. Imessage esizayicela esihambisa koomama apha ngaphandle, masike sikhupheni laa nto ukubana ude utye okanye ude ube nento funeka udiphende endodeni. Sirayiza loo nto ngoku. Amadoda ngawo akwazi uxwaya iflawa, akwazi ukha amanzi ngamabhakethi amakhulu, nathi siyakwazi. Phakama uvuke uzenzele esekutshiwo. Amadoda abone batyhini, nathi besithi siyakwazi uyenza le nto because nyhani ii-bakeries bezikhona ngaphambili bekusebenza abantu abangootata. And kukho le nto kuthiwa umntu ongumama ngumntu wasekhitshini, utata uyaphuma ayosebenza. Hayi kule mihla siphila kuyo sifuna ukuthi bafazi, that is why kuthiwa sizimbokodo. Le nto kuthiwa ngumfazi kuthiwa xa seyitolika kakuhle ufa usazi, sinamandla, akho nto singakwazi uyenza. Okhoyo hleli kuloo ndawo ahleli kuyo athi yena udiphendent endodeni, khawuphakame sisi wethu uzenzele. Vuthulula mntana sekhaya ixesha lisekhona, siyivale kamandi inyanga yethu, sibonise uba amadoda akho nto nawuyenza amadoda ngaphandle kwethu. Enkosi bhuti. Okay, so ingaba mhlawumbi through le journey yokuqala i-business, besides loba i-bakeries njengokuqala nje ikhampani, ingaba yintoni mhlawumbi enjoyileyo kwelo xesha lokuqala ibhizinesi? Mosiyayiqonda uba ukuqala kwebhizinesi endilula, so ziba khona ii-challenges but ziba khona ezaa moments ufumanisa uba ziyaenjoyeka. So zeziphi ezaa moments ufumanisa into yoba zezona nto ezienjoya kakhulu kule journey yokuqala ibhizinesi? Kule journey yethu yokuqala ibhizinesi, eyona nto yokuqala sayi-enjoyayo ekubeni siphuma esikolweni sanalo mbono, besingayazi into yoba ngaba ne-capital sayifumana njani. Xa senze research safumanisa uba i-machinery i-expensive. Okokuqala kubona usana lwethu lugqiba inyanga, lucathula, sizibona sine-equipment, sikwazile uthenga i-equipment, sifumana inkxaso kubahlali basesata, which is siyayibulela kakhulu. Okwesibini, kukugain i-experience because namhlanje siyakwazi ukuma sithi singamagqiyazana abhakayo asesata okanye singamagqiyazana amongst ilizwe labantu abangootata le-business. Singamagqiyazana okuqala thina kwi-area yethu ukusukuma sime sizimele side sibe siyakwazi ukuyibukela ibhizinesi yethu. Ngale mini yange-30th ka-August xa sivala inyanga yoomama, thina sine-6 months usana lwethu luqonga lukhona. Enkosi. Enye ke bhuti kwangeza, enye into ebangele sibe nakuvuyo lonwabo, ukuvuka ekuseni uthi ndiyavuka ndiya
kum emsebenzini kwinto yam endiyi-ownayo yenye esibangela uba sonwabe. Okwesibini, ii-customers but xa zingena kulaa mnyango most of the time bekungena abantu abadala. Xa bengena ndiba ndiyakhumbula uqala kwethu ukungena apha kwafika ixhego first day libuza uba sikwenzeka ntoni kule yadi, ndiyabona kuyaphithizela. Xa sizama umcacisela ukusikhuthaza kwakhe utata yiyo ebangela sime nangoku ziinkuthazo zabazali, izinto ezipositive esizifumanayo kubantu abadala engasifumani kwi-youth, sifumana kwiinkuthuvu zootata abantu abadala abaqinileyo. Ubona uba into bayaqala ubona abantwana abangaka abenza izinto into entle epositive enceda okokuqala, incedi thina, inceda i-community, inceda wonke umntu ukwenzela umntu noba ebesithi iyatyhafa kodwa imkhuthaza. Zizinto ezibangela sikwazi uvuka sibe ne-positive mind ethi namhlanje xa ndivuka ndimsebenzini, wow, I own a business, I'm a business woman, wow, kudala sebenza. And ekugqibeleni besingazosiqashwa because besibadala over 35, but now we own a business, this is our baby. Yes. Ukongeza kokugqibela kwii-colleagues zam, heyi kukho into emandi apha. Asiphuma kumakhaya ane-backgrounds ezibuhlungu apho mhlawumbi kakujonga ikhaya lakho kuthiwe asoze babe yento, but namhlanje omnye kwelo khaya njengathi silapho thencuthu imandi le nto yokuba si-owner le business, wenze igama for ifemeli yakho. Namhlanje iifemeli zethu zinegama ngenxa yethu and siyayivuyela loo nto nyhani. Nyhani mnandi xa sivuke ekuseni uphatha ibhegi yakuthi ndiya kwikhampani yam. Intle kakhulu loo nto. Nkosi bhuti. I think ndicaphule nokululekile yathetha umsisi phaya uthi ikakhulukazi abantu abasapota gqithi nabantu abadala. Now umbuzo wami ndifuna ukubuza into yobana ngaba ingaba i-attitude yabanye mhlawumbi abazintangazeli phaa esitratweni ekugqibeleni bona ngokokubona okanye ngokokuobserva kwenu, ingaba mhlawumbi i-attitude ucinga uba fanele uba iyamotiveyitha i-positive okanye zikhona i-negative vibes ezisensayo towards kubantu abakwi-age group yenu? Ukuphendula bhuti kulo mbuzo wakho, ewe zona i-attitude sayifumana phandle. Mhlawumbi ngenye ixesha umntu akana-attitude suba enomona, yabo mhlawumbi ngendlela yoba uyasiphakamisa, ngoba siye sizifumane mhlawumbi ii-attitude ezinjalo. Mhlawumbi fumaniseka uba kuthiwa isonga senu sirongo namhlanje, umntu ufuna nje ukubona indlela oyiyo, like indlela yophendula kwibhizinesi. Njengoba ke sesitshilo qho thina xa sithengisayo soloko singabantu abanothando ebantwini, so umntu noba sayathetha loo negative thing into enjalo asitshintshe, siba rayithi. Ewe ke zona ziba khona ke oqomba heyi zikubekela phantsi zifuna ukuwisa, but ke suba sizimbokotho asiwi, sibheka phambili. So kumntu ancame naloo attitude yakhe benayo ngengomso ubone ehleka kakuhle ngenxa yoba sinalaa thando. Ukongeza bhuti wam, i-attitude kubantu abatsha, bakhona abantu abasinikayo the attitude e-positive. Zikhona ke i-attitude ezi-negative. Ndiye ndicinga into okokuba ke ulwazi oluncinci luyingozi, because checking i-environment esihleli kuyo ibe kuxinizelelo kumntu omtsha, because they do not see into bangabana kwi-future ingakhona into enophumelela kule ndawo sihlala kuyo, ngangoba kungekho msebenzi neendawo zofunda kufuneka abantu bahambe babheke kude, of which xa sele bephumile ababuyi babuyele bazothuthukisa isada. So i-attitude kubantu abatsha abangangathi ikhona i-percent engu-positive, ikhona i-percent engu-negative, but I believe no-negative udinga nje ukwazi azofumana itshansi yakhe nayo yokubheka phambili njengomntu onjengosi. So mhlawumbi in 5 years to come nifuna uyibona iXovani Zintombi ikweyiphi level kwenye indawo in 5 years? Okay, but in 5 years to come, mna ngokubona kwami iXovani ingapheleli eWhittlesea, sibe ne-branches all over South Africa, so that babone ubuserious bethu ukuba nyhani ibhizinesi yethu iyakhula. Siyayifuna ikhule yona, asifuni iphelele apha.
siyafuna uyivule eQueenstown saziwe, siyivule eJoburg kwazi uba kukho iXovani Zintombi, sibe namasebe sitreyine abantu, sifundise abantu kungabhaki thina but ibe siqashile sibukele abantu umsebenzi wethu, sibe sincumile, sibe siyawazi umsebenzi wethu esiwenzileyo kwinto besiyifuna. Because the beginning da ichonga kumele khetha ngeyovuka ekuseni. So umbuzo wami ubased on lana kunzima uvuka ekuseni okokuqala ufuna ukuthi abantu yintoni emotivateayo nini labana ngabo manje lapha mhlawumbe uma ngingena ngo-8 yintoni ibangela uba imotivateayo ngoba ngobe lapha ngo-8 ungafika 8:30 babina sikathi but ufike kanye ngeli xesha uqala ngayo. Okay ke butona into eziba singonqeni uvuka isimotivateayo is ukuvuka uzazi uba uya kule ndawo uthanda uba kuyo and uthi xa ulapha ufike uba we are a family. Xa silapha sizi-sisters xa silapha and ke ngoku sibuilda our new family without ifamily sinazo emakhaya because siye asilingani silolo sisonke sisigele seziyi-5 siya-enjoya is because usho uqonda xa ungekho i-second ikhona laa nto ikuphostile imandi ufika kukho amagama amatsha because kaloku yazi uba ndiphosiwe Xovani kumandi Xovani and siba excited so ungalandwanga itransport ingekafiki uba kunoba ndilityeyo si-enjoya love sine-love and ke andazi singayiphokoza njani iyashiyana ilapho esinayo apha kaXovani Zintombi siyayithanda and ke ngoku sibhaka into ezimandi sivuyiswa kukakutya sokubhakayo bhuti wam that's why sivele sibe nomdla wokuvuka. Enye ke bhuti sibangele sivuse umdla uba sivuke nyani sizixela masibe lapha ngexesha si-customer zethu funeka sizivise kamandi ngoba xa kungakhange sizivise kamandi ibhizinesi ayikho apho ezizafika khona ngoba asenzela thina senzela ekugqibeleni ii-customer zethu funeka sizenze sibe happy ii-customer zethu yonke into yazo izifumane isonka sayo si-fresh into zayo so that uthi noba bayacomplaina ube uyibona uba okay imistake yam iphi kodwa sithi make sure siphushe very hard uba mabafumane izinto ezirayithi so that sifumane i-attitude epositive. Ndiyaphinda ndachonga ngokusisi kuba bethetha ngentoba bandibekathi xa niyisamarayiza abantu ndingathi ithethe nge-healthy working environment intobana ngaba eyona kwezinye izinto umbangela uba mama kangokuzaapha i-healthy working environment apha nethutha ngayisifemeli nangona ningalingani kodwa i-environment i-healthy yona. So ndicinga intobana ngaba ababukeli be-Witness TV eyona nto suppose bayayifunda phaa yilaa nto bana ngaba if ever niqala into akho ufanele uba aphakame loma akunjalo and then ke ngoku iyona nto izawubangela into ababantu makaqoqe buyelela elamkele emsebenzini and ukonwaba kwenu emsebenzini ithetha ukuthi nee-customers is happy. Kunjalo. Okay, so ingaba mhlawumbi eyiphenye into esingakhange sithethe ngayo enifuneka ukuthi be-Witness TV bayazi ngeXovani Zintombi. Enye into ekhange siyibandakanye efunwa zii-customers zethu kakhulu nathi siyilangazelelayo ingaseke sibe nomntu onokuthi nantsi iklasi ndinifundisa ukwenza ikheyiki kakhulu bayasithenga isonka bona bayasithanda but singanovuya uba ngabekho umntu othi hayi ndizake ndinifundisa ubhaka ikeyiki because funeka ndisuke apha esada nge-100 ndiyothenga ikeyiki ekomali 100 rand. Mhlawumbi ke ngokwababukeli be-Witness TV nee-customers zethu zingavuya uba one day singaba nayo loo nto leyo njengoba sekwisonka sineebhansi sineebhiskithi ke sibe nekeyiki nathi apha esada akaphakamba umzali phaa angene esikolweni uzofumana ikeyiki ebirthday yakhe ingaba yinto entle leyo. Okay, kodwa njani
xa befuna u-order Xovani Zintombi efuna u-order loo nto afuna uyi-order, ingaba mhlawumbi yeyiphi indlela erayithi ano-order ngayo? Sinayo iWhatsApp number esiyisebenzisayo, asifowunele ukuze ke a-ode kwa-in time, so that kuye kudiphende ukuba ufuna into engakanani. So a-ode in time so that izinto zakhe azifumane ngexesha. So ku-WhatsApp? Yes. Okanye call? Yes, no Facebook. So ithini i-address yalapha? Esadahayi linala, Esadahayi endala ngaseholweni, ngasestadium. So ngiyakwazi usuka endlini yakhe Aze apha but Okay, ukongeza kule nto yenamba basifumaneka phi kuWhatsApp. Inamba yethu ithi 071 631 9067 kwabasifunayo. Basiwhatsappele khona okanye basifonele kuyo. Nkosi. Xovani Zintombi, sibaka okuthambileyo nomnandi. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.